Guai, cietv zei mv orn, betv naanc mv taux. Liuz ndau bieqc sienh ninh bueix gueix, yiem naaiv mingh hingv, 12 fingx Iu-Mienh, yiem go liuz yiem zuanv, ndaaih nyuonh liuz ndaaih kuv, zong guoqv haaix zaangc guoqv, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, orn jiex ziepc zaangv, mbaih taux siouc nyuonh. Liuz yiem ih hnoi orn taux ziepc zaangv, mbaih taux siouc nyuonh. Liuz maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Liuz mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh go liuz zuanv, zong guoqv zaangc guoqv, kaeqv guoqv. Liuz da'faanh gorngv 12 fingx Iu-Mienh yiem yietc lungh ndiev dauh dauh maaih ziepc zaangv siouc nyuonh go liuz zuanv. Liuz nyei i ninh i fuix gapv ziepc zaangv mbaih siouc nyuonh daaih, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, maiv zei maiv naanc, maiv wuonh maiv baengc. Liuz cietv zei yaac mv orn, betv naanc yaac mv taux, wuonh baengc mv ginv. Liuz bun mbuo buang gitv ziouc ginv, buang leqc ziouc leqc, buang fing ziouc duqv, buang sopv ziouc nzie. Liuz yiem naaiv mingh hingv mbuo nyei ndoqv diuh diuh, bun ninh maaih suiv, maaih yungz mbiauh yungz hmeiv, maaih yungz mbiauh yungz hmeiv. Mou norm dorngx deic laangz daaih. Liuz oix buang, buang naamh, buang nyouz hnyangx, borqv ziepc zaangv, sen daaih gorngv buang norm dorngx deic zaangc, cingx buang cuotv mietc zaangc. Liuz ih hnoi maaih duqv kuv zei liangc nyienv, nyouz buang wangc ziouc wangc. Liuz mbuo borqv ziepc zaangv siouc nyuonh yiem ih hnoi jiex mbuo norm dorngx diex dorng hnyangx, tin wuonh daaih mv ginv, deic baengc daaih mv orn. Liuz cietv zei daaih mv lorqc, betv naanc daaih mv taux mbuo norm dorngx deic-bung ziouc dingh. Liuz goiv yienc siang-fing daaih ziux deic sopv daaih nzie. Liuz mbuo 12 mbaanv daaih maaiz 120 ninh fuix, ninh maaih gouv nyinh torqv nyouz. 12 mbaanv maaiz 12 ninh fuix. Liuz 120 ninh kouv, 120 ninh fuix, borqv ziepc zaangv houc siouc nyuonh. Liuz mbuo tengx ziepc dinc koiv-hungh, mouz hungh maaiz ziepc zaangv siouc nyuonh. Liuz mbuo maaiz daaih yiem naaiv mingh hingv, maaih zei maaih naanc, tuix cuotv zei cietv naanc. Liuz 60 ziepc zaangv nyei buonc yiem i ninh nzuonx fuix aqv. I ninh i fuix borqv jiex ziepc zaangv aqv, houc jiex siouc nyuonh, maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc, ziangh duqv 120 ninh fuix. Liuz da'yietv buang ninh 60 zaangv, 70 ong, 80 gux. Liuz bun mbuo ziangh duqv 120 ninh fuix, ziangh duqv mbuo ziepc zaangv maaih siouc nyuonh. Liuz maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Liuz nyei buonv-sin daauh zaangc nzengc hnangv wuom, baeqc hnangv wuom. Liuz bun mbuo naaiv mingh hingv cietv zei mv orn, betv naanc mv taux, baeqc horngh mv ginv. Liuz yiem naaiv mingh hingv bun mbuo nyei fu'jueiv nyei buonc nyei 40 ziepc zaangv mingh duqv taux 120 ninh fuix. Liuz nyei fu'jueiv 12 ninh fuix, juqv ninh gen, juqv ninh fuix, sen daaih gorngv dorh cong-mengh lienh lic nzuonx daaih orn. Taux ziangh hoc aqv, mbuo Iu-Mienh 12 fingx Iu-Dorn dorh ziepc zaangv siouc nyuonh nzuonx gunv, cong-mengh lienh lic nzuonx yiem. Liuz ziepc buon bun mbuo norm dorngx deic-bung ziouc dingh, zuangx mbiauh yaac longx, zuangx hmeiv yaac duqv. Liuz bun mbuo yiem naaiv mingh hingv maaih ziepc zaangv, maaih siouc nyuonh, maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Zornc jiem fangx duqv, zornc nyaanh nyei fangx ziouc, jouh zoih saeng-eix maaiz maaic duqv hingh. Liuz geh cie zorng cie, geh maaz zorng maaz. Liuz cong-zienh mv bun orn norm dorngx, cong-gueiv mv bun orn deic laangz, lorqc cung mv bun orn mbuo ziouc dingh. Liuz ih hnoi yienh hnyangx zih hlaaix saeng-yienv goiv cuotv nzengc mingh, cong-zienh goiv cuotv. Liuz cong-wuon goiv nzaanx, baeqc wuon goiv guangc, tin-wuon goiv biaux. Liuz ih hnyangx siang ninh nzuonx fuix goiv nzengc mingh bun mbuo 12 fingx Iu-dorn, 12 fingx Iu-nyienh, liuz ndaaih nyuonh liuz ndaaih kuv, dong aa naamh fai aa baqv, dong bung fai bung aa naamh bung. Liuz yie naaiv mingh hingv mbuo 60 ong maaih 120 ninh fuix yiem, 80 gux ziangh duqv taux 120 ninh fuix. Yaangh nyienh bei, yaangh hnangv bei yiem oc. Mangc mbuo zuangx singx gorngv yiem gu'nguaaic zueiz hlang mangc aiv, zueiz go mangc fatv, nziex weic mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv gorn zaangc mienh ding dueiv zaangc mienh kuv, mv gorngv yiem dong yiem fai yiem haaix bung haaix louc, mangc mbuo zuangx singx oix zuqc nziex weic. Mangc mbuo zuangx singx oix zuqc koi hnyouv ziux, nyutc daaih hnyouv, gorngv Tin-Hungh hnyouv, lungh-guon hnyouv, ziux nzengc mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv siang-jauv loz-jauv, mv gorngv gorn zaangc mienh ding dueiv zaangc mienh kuv, mv gorngv buoqc zaangc haaix nyungc, mangc mbuo zuangx singx oc. Gorngv nyutc daaih hnyouv, lungh-guon hnyouv, Tin-Hungh hnyouv, jangv ndongc mbuo gorngv 12 fingx Iu-Mienh se dauh dauh bun ninh gorngv maaih haaix nyungc se tov mbuo guangc nqoi oc. Mv deix naaiv บัญชี dongh wuov mbuo gorqv-mienh bungx nyaanh daaih wuov benx gorngv list mbuo, Indonesian list wuov mbuo bun daaih mbuo nux pim njiec naaiv camv nyei dorh daaih mv duqv, mv bei camv kuaaiv nyei mv buatc nzengc aqv. Yie pim daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo dorh nyaanh daaih bun nyei mienh wuov aqv. Naaiv dongh mbuo ndiev laangz. O naaiv ih hnoi yie daaih naaiv miuc tov laengz zingh mbuo yietc zuangx 12 fingx Iu-Cien gorngv Ih hnoi naaiv yiem nyiemc yienh hnyangx zih hlaax 15 aqv oc. Se daaih tov liouh linh fangx teix tengx yietc zungv คณะกรรมการ zoux gong mienh gorngv zipv laengz yietc zungv mbuo 12 fingx Iu-Mienh cien bun gong-daqv nzie weih daaih. Maaih deix bun daaih yaac taux mbuo คณะกรรมการ nyei buoz mi'aqv. Maaih deix bun daaih yaac mv gaengh taux. Liuz maaih deix yaac jangx hnamv jienv gorngv oix bun fai hnamv ziangx haaix zanc yaac duqv. Se daaih tov laengz zingh gorngv jaa-ndaangc laengz zingh yietc zungv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yaac naaiv yietc zungv zuangx zienh zuangx singx yiem naaiv gorngv zipv laengz yietc zungv gorqv-mienh nyei gong-daqv nzie weih daaih tengx mbuo yietc zungv naaiv gapv eix orn-fiem tei, yietc zungv mbuo zuangx 12 fingx Iu-Mienh nyei gorn mbuo gapv eix nyei dorngx. Se daaih buang gitv mbuo yietc zungv gorngv maaih deix yaac duqv juix taux daaih, maaih deix yaac se jaa-dengh oix juix, maaih deix mv gaengh duqv juix mv baac hnamv ziangx, yaac mv gorngv gorn zaangc dueiv zaangc yiem haaix bung haaix louc. Se daaih laengz zingh, se daaih buang gitv mbuo dorh ninh mbuo zuangx singx nyei hauh-guaang, zuangx singx nyei 36 nyaah ceiv, zuangx singx nyei fingx-sokv, buang gitv zuangx 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh yiem go yiem fatv, dauh dauh bun ninh maaih fing maaih sokv, dauh dauh bun ninh siouc nyuonh japc zaangv, dauh dauh bun ninh sin tiqv jienx kang, ziux ndorm nduqc yie bun ninh gorngv maaih siaaux lienv, gorngv mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem haaix, se hnangv janx gorngv wuov อยากให้ในโลกนี้มีแต่รอยยิ้ม nor, mbuo dauh dauh bun ninh maaih gorngv orn-fiem lo haaix, se daaih gorngv bun ninh mbuo yietc zungv zuangx singx tengx mbuo mbaih, tengx mbuo buang gitv. Meih mbuo hnamv taux haaix, meih mbuo oix haaix joux waac hnamv taux haaix, bun ninh zuangx singx tengx mbuo gorngv zengx jiex, gorngv gitv jiex. Naaiv yietc zungv zuangx singx se maaih gu'nguaaic wuov Tin-Hungh. Naaiv gorngv nyutc daaix lingh hungh, nyutc hungh singx diex, m'hoiv luangh hungh, bienh hungh singx diex, dangc sic fei nyaangh, faam-gorx faam-dorc fuqv hei zeiv mueic guatv in puqc saac taaix siangx lauv jun faam-cing cietv ziev, bienh faqv zoih yaangh faqv zunh ziangh jun, tin-fingx deic sokv taaih yiem taaih yaangh taaih baeqc fing, hungh geh baeqc geh cing luangh baeqc houv fing. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh lingh fin, gorngv siang bienh leiz fin. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh zuqc zong ong-taaix tengx zunv coqv mbuo zuangx 12 fingx Iu-Mienh. Mbuo gorngv hnamv taux haaix bun wuov zuangx singx tengx buang gitv taux wuov oc. Yie gorngv nzutv nor se daaih gorngv div jiex joux hnangv nor, se daaih laengz zingh gu'mienh gorngv gapv eix orn-fiem nyei jauv, gong-daqv nzie weih nyei jauv, se daaih mbuo duqv zipv mi'aqv oc. Se maaih deix fungx taux daaih mbuo duqv zipv mi'aqv. Mbuo maengx Taiv Guoqv mbuo, Meiv Guoqv mbuo yietc zungv gorngv fungx daaih. Ih zanc naaiv maaih wuov jiex ninh mbuo Zong Guoqv se deix deng gorngv oix fungx daaih hnangv. Liuz mv baac se daaih gorngv jaa-ndaangc gorngv laengz zingh, gorngv yietc zungv maaih deix hnamv ziangx oix juix daaih mv gaengh duqv juix, maaih deix youc deix deng gorngv oix juix daaih yaac mv gaengh taux, se jaa-ndaangc laengz zingh oc. Yietc zungv zuangx 12 fingx Iu-Mienh aac.